Dagitoy iti kay papanan dagiti sursurat ngadda ang mabasa kadagiti linaon iti lukot ti pagbasaan. Kay di una nang aldaw isu iti napaadda iti suamin a banag. Adda amin a kasapulan nga iti panakay tao ni Adan ken Eva. Tarigito nga naibagbaga iti Dios gapu iti ayat na iti namarswa. Isu digitoy ket napaadda kadagiti adda a kailangan. Sudayay adda ti imbawal na iti Dios idi gapu iti bunga ngayon na ibagbaga. Isu nga iti kapsat iti bunga nga adda kadagiti nailanad iti surat saan ket a bunga iti kayo a kanen. Padayta normal lang iti dayta nga kanen iti tao ni Adan ken Eva. Isu nga intay sukimaten digitoy akay papanan digitoy a sursurat ngayon na ibagbaga. Tadigitoy na in spirituan iti panakay palawag na panakay pataros na kinunana iti kanta ni Salomon iti siti iti utso. Kinuna kumalay at kanto iti kayo iti palma kumpet kanto kadagiti sangana. Dagiti soso iti obas isu daytoy nga ibagbaga na kuma kadagiti raay iti obas ken iti banglo iti anges mo kasla kadagiti mansanas kinunana. So kadagiti kapsat kasla kadagiti mansanas laeng tinaibagbaga nga haan ket nga bunga iti mansanas nga pinurosda nga kungkunada. Daytoy ti naibagbaga nga mansanas akas naipangarig kas iti anges ngayon na ibagbaga. Tarigitoy ngayon tayo sukimaten akas naisurat iti Isayas iti 3 iti 10. Agsaw kayo may papan iti naimbag ken iti nalinteg naimbag to ken kuana takanemdan to iti bunga dagiti araramid dak kinunana. So iti kapsat digiti melang araramid iti kinanda gapu iti panunot da idi. So dayta no suruten tayo iti nadyusan a sursuro saan ket kadagiti banbanag laeng amakan. Taado iti han nga makaawat kadagitoy akay papanan na no andaan mo nga dawaten iti Dios iti nananay a panakaawat ken parigi pataros. Isu digitoy. So nga diti kapsat kinunana iti proverbio 18 iti 20. Iti tiyan iti tao mapnudan to iti bunga iti ngiwat da iti napatanor kadagiti bibigda mapnekdan to. So dayta nga digitoy isu iti pakapnekan nga akas napatanor a bunga. So nga digiti kapsat no intayo ang pamati iti umiso digitoy tina ibagbaga. Ngayon tayo aramiden akas bunga kadagiti sasao tayo metlaeng nga bunga ngayt katen tayo iti kinadakes. Kaduwa kapsat iti naibagbaga naimbag ken iti dakes a bunga. So dayta tado digiti mangibagbaga nga kasjay abanag a bunga laeng amakan. Isu nga digiti kapsat adda tayo kuma iti naimbag a bunga ay bagbaga na gapu itin tayo pregisawang iti naimbag ngan tayo ngagsao iti dakes a bunga. So digita. So nga digiti kapsat gapu iti pamati anasayaat awaten tayo akas napatanor nga naggapu iti Dios. So kadagiti kapsat nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study. Kadagiti kapsat in kayo share
digitoy akay papadan na. Tadi gitoy nga banag tapno mamuan iti kaadwan a tao no kasado ken kalawa digitoy akay papadan na. Ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin Dios so amin. Amen.